كاين محمد يعني من الناس اللي ils sont authentiques، كيما تشوفوا dans la vie كيما تصيبوا في la caméra، ils jouent pas de rôle. Je suis très contente de jouer avec Mimouni، avec Rghis. عندنا مشروع هذه وهران وحده خاصه، Oran Unité Spéciale، qui est une série un petit peu policière d'investigation، وين انا j'ai le rôle de la commissaire، خدم مع رغيس وميموني. اما ils sont inspecteurs et je suis leur chef. كيما محمد رغيس par exemple، bon نشوفوه كيما est-ce que كيما في les réseaux déjà، كيما واش نشوفوه في ال contenu تاعو في les réseaux؟ Il est comme ça، il est comme ça. محمد هو il est aussi authentique. كيفاش كان التعامل معاه انت؟ est-ce que كنتي خايفة déjà que لا لا، نعرفه. اه، تعرفيه من قبل؟ Non، je le connais محمد. ما كحت مازال ما بديناش نخدموا ceci dit، بصح ما فيش مشكل لانه شغل شغل. لكن محمد يعني من الناس اللي ils sont authentiques، كيما تشوفوا dans la vie كيما تصيبوا في la caméra، ils jouent pas de rôle. Il est هكذاك، il est extravagant. Je suis très contente de jouer avec Mimouni، avec Rghis. Il y a aussi d'autres acteurs. Bien sûr. راهم ils sont en train de terminer le casting. وإن شاء الله le tournage il commencera هذا شهر نوفمبر. بعد نوفمبر؟ ولا non، novembre، novembre. يعني tout est prêt، on attend juste quelques autorisations encore. باش هذا يجوز في رمضان، c'est ça؟ Non. Non، ماشي في رمضان. قبل. قبل. شقلاله كل 4 من 6 ل 9 تاع الليل على جو راديو.